Үтүө күнүнэн, оҕолоор! Биһиги бүгүн баай барыылаах Байанай туһунан кэпсэтиэхпит. Сэтинньи ый Байанай ыйа. Оҕолоор, онтон эһиги билэҕит дуо, Байанай диэн кимий? Үтүөкэн үгэстээх, сээркээн сэһэннээх, өттүк харалаах Байанай диэн ойуур иччитэ, булт таҥарата. Байанай киһилии майгылаах, үөрүнньэҥ, бэринньэҥ, оҕо курдук оонньуулаах, омуннаах, ону тэҥэ хомойумтуо, өһүргэс буолар. Кини ойуур кыылларын көтөрдөрүн харыстыыр, ойуурга куһаҕан санаалаах кыыллары барытын харыстаабакка өлөрө сылдьар булчут кэллэҕинэ кыылларын, көтөрдөрүн ыраах куоттаран күрэтэн кэбиһэр эбит. Ол иһин ойуур кыылларын көтөрдөрүн Байанай оҕолоро диэн ааттыыллар. Байанай ыйыгар бултуохтааххын, балаҕан уонна алтынньы ыйдарга кыыллар сыгынньах сылдьаллар, онтон сэтинньигэ биирдэ түүлэрэ ситэр. Ол кэннэ биирдэ бултанар. Ол иһин булт барыта көҥүллэнэр. Ону таһынан Күөх Боллох диэн күөл Байанайын аһатан баран үгүс дьон муҥхалыыллар. Бу курдук сэтинньи ый буолла даҕаны биһиги аҕааларбыт, эһээлэрбит баай барыылаах Байанай бэрис, оту-маһы алдьатыам суоҕа, наадыйарбын эрэ ылыам диэн алҕаан баран ыраах бултуу-алтыы бараллар. Дьэ бу курдук кылгастык Байанай диэн кимин билсистибит, өрүү байанайдаах буолуҥ, аар тайҕабытын, тулалыыр айылҕабытын кыыллары аһынар, харыстыыр буола улаатыҥ. Оччоҕо эрэ көтөр-сүүрэр үөскүө, баай Байанайбыт араас булдунан күндүлүү туруо.